E ciascuno tornò a casa sua. Y cada uno volvió a su casa. Dopo la discussione, Después tutto de la questo, discusión, ognuno cada uno tornò volvió alle sue convinzioni. a sus convicciones. C'è una spaccatura Hay una nel brecha popolo. en el pueblo. Il popolo che segue Gesù El pueblo que sigue a lo Jesús ascolta, lo non escucha, se ne accorge tanto tempo che passa ascoltandolo. no se dan cuenta de tanto tiempo La que parola di pasan Gesù escuchándolo. entra nel cuore. La palabra de Jesús entra en el Il corazón. gruppo Y el grupo dei dottori della de los legge doctores de la ley, che a priori que rifiutano a Gesù priori refutan a Jesús, perché non opera secondo la porque legge, Él no secondo loro. obra según la ley, según ellos. Sono due gruppi di Son persone. dos grupos de personas. Il popolo che ama Gesù El lo pueblo que segue, ama a Jesús lo sigue, e il gruppo y el grupo degli intellettuali de los della legge, intelectuales de la ley, i capi los jefes di Israele, i de capi Israel, del popolo. los jefes del pueblo. Questo si vede chiaro Esto se ve claro quando le guardie tornarono cuando los guardias volvieron, dai capi dei sacerdoti donde los jefes de los e dissero: sacerdotes, los perché non sumos l'avete condotto sacerdotes, y qui? estos le preguntaron, ¿por qué no lo trajeron acá? Risposero le guardie: Y ellos mai un uomo ha respondieron, parlato così. nadie habló jamás como este I hombre. farisei replicarono loro: Los fariseos vi siete respondieron, lasciate ingannare ¿también anche voi? ustedes se dejaron engañar? Ha forse creduto in lui ¿Acaso qualcuno dei alguno de capi los dei farisei? jefes o de los fariseos ha Ma creído en questa él? gente En cambio, che non esa conosce la gente que no legge è conoce la ley maledetta. está maldita. Questo gruppo dei Este dottori della grupo legge, de l'elite, doctores de la ley, la élite, prova disprezzo desprecian per Gesù, a Jesús, ma anche prova disprezzo per il popolo, pero quella también gente desprecian al pueblo, a la che è gente, ignorante, que es ignorante, che non sa nulla. que no saben nada. Il santo popolo fedele di El Dio santo pueblo fiel de Dios crede in Gesù, cree lo en segue, Jesús, lo sigue, e questo gruppetto y este grupito di elite, i de dottori della élite, legge, de doctores de la ley, si stacca dal popolo se e non distancia del riceve pueblo Gesù. y no acoge a Ma come Jesús. mai, se questi Pero erano ¿cómo? illustrati, Si ellos intelligenti, eran avevano ilustrados, studiato, habían estudiado, eran inteligentes, ma avevano un grande pero difetto? tenían un gran defecto. Avevano perso la memoria Habían della perdido propria la appartenenza al memoria popolo. de la propia pertenencia al pueblo. Il popolo di Dio El pueblo de Dios segue Gesù, sigue a non Jesús. sa spiegare perché, No sabe explicar por qué, pero lo sigue. le arriva al cuore e non si Le llega al stanca. corazón y no se cansan. Pensiamo Pensemos al giorno della en moltiplicazione el dei día de la pani. multiplicación de los Sono panes. stati tutta la giornata con Gesù, Estuvieron toda la jornada con al Jesús, punto che gli apostoli al punto que los dicono a Gesù: apóstoles ma le dicen a conviétali, Jesús, perché vadano despídelos para que lì vayan a comprarsi a da comprar mangiare. de Anche gli comer. apostoli También los apóstoles prendevano distanza, se distanciaban, non avevano in considerazione, no tenían en non consideración, disprezzavano, ma no los non avevano in despreciaban, pero considerazione no il los popolo tenían di en Dio. consideración al pueblo de Dios. Che vadano a mangiare. Que vayan a comer. La risposta di Gesù: La respuesta de Jesús, dateli voi da denle mangiare. ustedes de comer. Li rimette al Les popolo. devuélvelos al pueblo. Questa spaccatura Este fra distanciamiento, esta dei brecha entre la dirigenti élite de los religiosi dirigentes e il religiosos popolo y el è pueblo un dramma es un drama che viene da lontano. que viene desde antiguo. Pensiamo
Anche nell'Antico Pensemos Testamento, también en el Antiguo Testamento, l'atteggiamento el dei figli comportamiento di Elì nel Tempio. de los hijos de Elí en el templo. Usavano il popolo di Dio. Usaban al E pueblo sì, de viene a Dios. compiere la legge Y qualcuno un sí, po' vienen a ateo cumplir di la loro, ley. direbbe, ma sono Algunos de ellos superstiziosi. podrían decir, sí, mira, son Il supersticiosos. disprezzo al popolo. El desprecio al pueblo, Il disprezzo el desprecio alla gente che non è a la educata gente que no es educada come noi, como nosotros, che abbiamo studiato, que che hemos sappiamo. estudiado, que sabemos. Invece il popolo di En Dio cambio, el pueblo de Dios ha una grazia grande, tiene una gracia grande, il fiuto el sentido, di el sapere dove c'è lo sentido Spirito. de saber dónde está Es el pecador, Espíritu. Es Come pecador, noi, como è nosotros. Es pecador, ma quel fiuto pero aquel sentido di conoscere de conocer le strade della salvezza. los caminos de la salvación. Il problema dell'elite, El problema de la élite, dei clerici di elite, de los clérigos de élite como estos, è che avevano perso es la que habían memoria perdido la della memoria propria de la appartenenza al popolo propia di Dio. pertenencia al pueblo de Dios. Si sono sofisticati, Se habían sofisticado, sono passati a un'altra habían pasado classe sociale, a otra clase si social sentono, y si se sentono sienten dirigenti. dirigentes. Il clericalismo, Es el clericalismo esto, che già si dava lì. que ya existía entonces. Ma come mai, ho sentito in questi giorni, Pero come mai ¿cómo lo he sentido questi estos días? suore, ¿Cómo estas questi religiosas, sacerdoti che sono cómo sani, estos vanno sacerdotes dai sanos poveri van donde a los dargli da pobres mangiare a e darles possono de prendere il comer? coronavirus? Ma Podrían dica alla madre superiora che non contagiarse del lasci coronavirus. uscire le Dígale suore. a la Madre Superiora Dica al que no vescovo deje che non salir a lasci las uscire i hermanas. sacerdoti. Dígale al obispo que no deje salir a los Loro sono per i sacerdotes. sacramenti, Ellos están para los sacramentos, ma dare da mangiare che il pero governo provveda. dar de comer, que el gobierno se haga cargo. Questo si parla in questi giorni. Sí, de esto se habla en Lo estos stesso días. argomento. Es el mismo argumento. È gente di seconda classe. Es gente de segunda clase. Noi siamo Nosotros la classe dirigente. somos la clase dirigente. Non dobbiamo sporcarci le No mani debemos con i poveri. ensuciarnos las manos con los pobres. Tante volte penso Tantas veces pienso a gente buona, que es gente buena, sacerdoti, sacerdotes, religiosas, che non hanno il coraggio di que no andare a servire i tienen poveri. el coraje de ir a servir a los Ma pobres. cosa manca? Pero ¿qué cosa les falta? Quello che mancava Aquello que les faltaba gente. a esta gente, ai dottori della legge. a los doctores de la ley. Hanno perso la memoria. Han perdido la memoria, Hanno perso han perdido quello che Gesù aquello que Jesús sentiva nel cuore, sentía en el corazón, que Él era parte del propio Hanno pueblo. perso Han perdido la memoria quello che de aquello que Dio Dios disse a dice Davide: a David: io ti ho preso yo te he da tomado gregge. Hanno perso del la rebaño. memoria della propria Han pertenenza al perdido gregge. la memoria de la propia pertenencia al rebaño. E ciascuno Y tornò a así, casa sua. cada uno volvió a su casa. Una spaccatura. Nicodemo, che Un qualcosa distanciamiento. Nicodemo Vedeva, era un uomo alguna inquieto. cosa veía, era un hombre forse inquieto, non tanto coraggioso, tal vez no muy troppo valiente, diplomatico, demasiado ma diplomático, inquieto. pero inquieto. È andato da Gesù, Había ido donde Jesús, ma era fedele, pero era con quello fiel che poteva. en Cerca como di fare una podía. mediazione Él trata de hacer una mediación e prende dalla legge, la y nostra de legge la ley giudica toma, forse ¿cierto? un Nuestra uomo ley, prima di averlo ascoltato ¿acaso juzga a un e di hombre antes sapere de ciò haberlo che fa? escuchado para saber lo que Gli hizo? risposero. Y le respondieron, Non gli risposero quello della legge. no le respondieron la Sì, ley, forse anche tu dalla le Galilea respondieron, studia. tú también eres Sei un Galileo, ignorante. estudia, E vedrai eres un che dalla ignorante, Galilea non y verás sorge que de profeta. Galilea no surge ningún profeta. E così Y así hanno finito la storia. terminaron la historia. Pensiamo
Pensemos anche oggi también hoy a día tanti uomini e donne en tantos qualificati nel hombres y servizio di mujeres Dio calificados en el servicio de che sono Dios, bravi que e son vanno a servire il contundentes popolo. y van a servir al Tanti pueblo, sacerdoti tantos sacerdotes che non si staccano dal popolo. que no se distancian del pueblo. L'altro ieri mi è Antes de arrivata una ayer fotografia di un me llegó la sacerdote, fotografía de un sacerdote, parroco di montagna, tanti paesini, párroco de in un montaña de posto tantos pueblitos, en un lugar dove nevica donde e nieva, nella neve y en la nieve portava l'ostensorio llevaba la ai custodia piccoli ahí paesini a los pequeños per dare la benedizione. pueblitos para dar la bendición. Non importava la neve, non No le importava importaba la il nieve, bruciore no le che il importaba freddo que el gli Fredo le faceva quemase sentire las nelle sue manos mani in contatto col en metallo contacto con dell'ostensorio. el metal de la Soltanto custodia, importava solo le portare importaba Gesù alla llevar gente. Jesús a la gente. Pensiamo ognuno di noi Pensemos cada uno de nosotros se di quale parte siamo o se de qué siamo in parte mezzo un po' estamos o si indecisi, estamos en la mitad, indecisos, se siamo col sentire del popolo si di Dio, estamos del con el popolo sentir del fedele di pueblo de Dio, Dios, del pueblo fiel de Dios, che non può fallire, que no puede errar, a quella infallibilità sin credendo. a aquella infalibilidad de los E creyentes, pensiamo y all'elite che pensemos si stacca a dal la popolo di Dio, a quel élite clericalismo. que se distancia del pueblo de Dios, a aquel clericalismo. E forse ci farà bene a Y tutti tal vez nos hará bien a todos il consiglio che Paolo el dà al consejo suo que Pablo da discepolo, il a su vescovo, discípulo, giovane vescovo el Timoteo. joven obispo Timoteo. Ricordati di tua mamma e Recuérdate della tua de tu nonna. madre, de tu abuela. Ricordati di tua mamma e di tua nonna. Recuérdate de tu madre y de tu abuela. Se Paolo consigliava questo, Si Pablo era perché recordaba, sapeva bene aconsejaba il esto, pericolo es porque sabía el peligro al quale portava al cual llevaba questo senso di este elite sentido de ser nella élite diligenza nostra. en nuestra inteligencia.